Oh, ja. Moin tosamen, ik bün weer dor un vandaag speel ik weer LS15 op de Ackendörp. Ja, so, moin, ik bün ja jetzt hier mit Mais 46 un nu heff ik seggt, gah ik mal en bietjen in Holt, wiel ik bruuk Geld för en Döscher, oder ik mi de mieten kann. Ik heff nix mehr. Ik kann mi nix mehr lehnen. Ik heff bloots noch 4000 Euro. Un dor heff ik denn mal seggt, hier, Harm, gahn wi noch mal en bietjen in't Holt un besöök di wat hier. Linke Siede? Nee, ik will egentlich rechte Siede hier. Wat? Dat is jo nich veel. Hallo? Geiht doch. De laadt bloots nich moi op, mutt ik seggen. Ja, denn mutt ik glieks naher noch mal weer ofladen, wenn nich anners. Oh Gott, ah, hier heff ik den nich ofstellt. Dat is schiete. Ah ja, is foorts wieder un kann de Rest ok so opsmieten. Ja, dat lett ja hier, dat lett ja schiete, ey. Wacht mal. So. Ja, dat lett ja wat beter. Dat ik en beten Geld tosamenkrieg, dormit ik mi en Döscher lehnen kann. Ja, dat stockt jüst weer. Ik heff de Dings hier insmeten. Ik mutt ehrlich seggen, dat, wat ik in de eersten, wat ik vörrigt Johr wesen heff, in de beid letzten Delen, dat muss ik allens noch mal weer spölen, wiel mien Giants Editor ofnippelt is un nich spiekert heff. Un nu heff ik disse Autosave dor weer in. Dormit ik hier, ja, also, weer dat weer 1,5 Stünnen, de ik mehr bruukt heff. So. Na ja, dat liggt nu hier ganz ordentlich hier. Na kumm. So. Yes. Een Stamm geiht noch, wa? Au, een Stamm geiht noch. Dat is to goot. Mehr geiht wirklich nich. Dat is, jupp, vull. So, denn de Ofladestee weer finnen. Oh, dor achtern weer de, genau. Ja, denn heff ik mal weer en beten Geld. So. Reicht nich, oder wat? Oh, Mamma mia, ey. Nee, nee, nee. Dat is, wenn man wiederfohren deit, wenn man dat laden deit. Dat is nich goot, is dat. Aver eenmal ofladen. Un weer eenmal opladen. Klappt 100 pro. Oh, ik mutt mal kieken, wat mien Hölper maken deit. Ik hebb en Hölper an Seien. Aver ik glööv, dat hebb ji in'n letzten Deel sehn, dat ik de togange maakt hebb, ne? Ja, ik meen van woll. So. Ah, de letzten beiden geiht nich mehr, wa? Nee, nu mutt man immer so losmaken. De annern beiden haakt denn noch. Ach, ik hebb noch an. Dor weer 't weer. Dat stöört zwar en beten, aver egal. Ding, ding. So. Ik fohr hier weer as Autoscooter. So. Un de beiden noch, denn hebbt wi 't, denn hebbt wi 't. Un denn mal kieken, dat kann ween, dat ik denn na Fieravend noch mal en beten wieder maken do. Wat Geld kost dat ja, dat. Ah, heff ik de anhatt. Bliev de liggen, Alter, bliev liggen. So, dat warrt. Kann ik mi en Döscher lehnen un denn köönt wi arbeiden. Ok wenn ik denn eenmal Getreide verkoop, denn geiht dat ok, denn heff ik ja aver beten wat to. So. Denn wüllt wi hum noch even wegschicken. Un denn süllt wi genoog hebben. Nu mutt ik bloots noch de Schüre weer finnen, wo ik dat Auto instahn harr. Ik glööv, dor achtern. Ja, hier weer 't, genau. Hier hett he stahn. So, oh, 293.000. Ja, dor hebbt wi 't. Dor kann ik even arbeiden hier. Wat heff ik denn hier an Mods drin an Döscher? Heff ik hier wat Vernünftiges? den ollen Kollegen dor. Den heff ik noch nich utprobeert. Woveel Meter maakt de denn? Un wat maakt de överhaupt? Ach, ik weet gor nich weten. Wüllt wi mal den Claas nehmen? De kost 220. Passend. 4,5 Meter hett he. Welke Klass harr ik mi denn utkeken? Nu heff ik dat aver vergeten. Dat is de Claas Lexion 550. Claas Lexion 550. Dat passt allens blots för de. Ha, verstah ik nu nich. Mutt ik ok nich verstahn. Oh. Ik koop mi sowieso, ik leen mi sowieso weer. Den Claas Axial Flow. Lehnen, 3 Stünnen. Dor kaam ik mit hen. Lehnen. So. Un dat Maihwark dorto. Lehnen. Ok 3 Stünnen. So. Du, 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 du. So. Torüggesetten. Ja. Torüggesetten. Ja. Dat is de nämlich op 'n Hoff, weet ji dat? So. Dör is se. Du büst doch de Beste. Na, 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 na. So, för de Affohrer heff ik ok al en Weg infohren, dat de dat Wark hier an'n Hoff ofkippt. Denn mutt ik mi dor ok nich üm, ik fohr in de verkehrte Richtung. Verkehrt, verkehrt, hett de Hahn immer bölkt, ne, un stich vör de Ohren, ne? Ja. Ja, un während ji na 'n nächsten Deel gaht, denn fang ik hier an to döschen un wi seht us denn, ja, glieks foort weer, ne? Wenn ji denn weer dor sünd, to'n nächsten Deel. Bit denn. Winke.